Ahora sí, amigos, vamos a empezar. Vamos hacia el Tequín. Vamos a ir a este juego raro, el Tequín. Vamos a ver qué rollo, porque no se llena tanto. Es como que no lo llenan tanto. Miren. ¿Lo ven, amigos? El Tequín. Ahorita vamos a subir a ese juego. Y aunque otro al Zombie Ride, me quiero subir al Zombie Ride. Siempre he querido sentir que se siente wow. Oh my god. Oh my god, le dio la vuelta. A ver, amigos, está muy divertido. Me voy a subir ahorita yo. Wow. O sea, la fuerza que lleva avienta al agua. Ahorita esas cosas se van a mover. Amigos, estamos en el juego más raro de aquí. Amigos, ahora sí ya vamos al del agua. Vamos a subirnos a esta cosa. Como ven aquí. Bueno, pues vamos, amigos. Vamos al lío. Vamos con mi hermano Ángel, mi primo Armando. Vamos a esta cosa del agua. Y de rato nos vamos a ir a los juegos como que más extremos, como este que es del Zombie Ride y todo ese rollo. Pero primero vamos a esto. Pero no me quiero mojar. ¿Cuánto pesado seco? No. Sí. ¡No! ¡No! ¡Ay, yo voy a secando! ¡No! ¡Madre mía! Terminamos, amigos, mojados, ¿miren? No, estoy empapado. Estamos empapados. ¿Cómo fue eso? Te dije que iba a salir seco. Amigos, hay una bruja ahí, me da miedo. Bueno, vaya un momento de un break. El momento de un break, amigos, después de largo intenso trabajo. Ángel. Después de que le pegue su comida. Estamos en el Zombie Ride. Amigos, vamos al Zombie Ride. Vamos a ver qué rollo. En serio, nadie de mi familia se quiso subir. No sé por qué. Bueno, a ver qué pasa.
Amigos, vamos al Zombie Ride. No veo bien, pero bueno, vamos. ¿Qué rollo? ¿Qué rollo? Te juro, amigo, que me quiero morir. Me quiero morir. Me quiero morir, pero lo voy a hacer por si algún día ya no estoy vivo. Tengo que hacer esto, amigos. Lo tengo que hacer. Hay zombies. The fuck, hay zombies, Miren esto, hay zombies. What the fuck? Ven. Where are you now that I need you? Ahora sí, amigos, nos vamos ya, acabamos todo el día. Terminamos mojados, pero ahora sí ya nos secamos y pasó mucho tiempo, estuvimos así como unas 5 horas, ¿no? A las 12, unas 5 días. Sí, 5 horas por ahí. Ya nos vamos a la casa, cansados, pero bueno. Adiós.